أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البرج الثاني, кӀиабилеб бурж буго, في جواب مسألة ذلك السائل بقوله. Дов суал кьолесулха, цӀехолесул. Гьеб мехалъ гьаб хаду, гьаб абураб, гьаб калам, гьаб рагӀиялдалъун гьикъараб масъала-суалалъе жавабалъулъ, гьеб баянабиялъулъ буго. Кин гьас абулеб? فحين إرادة الله تعالى جزاء عمل العبد خيره وشره ولو مثقال ذرة. Гьанже Аллагьас абун бугеб мехалъ, Аллагьасул мурад, къасд Аллагьасе бокьун бугеб мехалъ, лагъас гьабураб, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, мискъалул зарра гӀанасеб кигӀан гьитӀинабани гӀагиха, гӀамалалъе данде жо гьабизе. Гьединаб бугелъулха Аллагьас абун. فما معنى تخصيص إحباط العمل بمن ليس له شيخ؟ Гьабураб гӀамал, махала, батӀуллъи, батӀул гьаби, гӀадада хвезаби. Гьеб жо хасабиялъул магӀна щиб дила, устар гьечӀесда? Устар гьечӀесул гӀамал хола гӀадада абиялъул магӀна щибила? Аллагьас абун гурила, кигӀан гьитӀинаб гьабунаниги лъикӀлъиялъе данде жаза гьабила абун. وما الفرق, батӀалъиги щиб дила, بين من له شيخ ومن لا في ذلك؟ Ва суал такрарлъулеб гьаб. Гьаниб гьеб масъала, гьеб бакӀалда жанибха гьеб гӀамал хвей. Гьеб устар вукӀин вукӀунгутӀиял барару щибила гьеб бакӀалда бугеб? فنقول, нилъеца абила: وبالله الإعانة والتوفيق. Аллагьасдалъун буго квербакъиги тавфикъги. الفرق, батӀалъи, بينهما, устар вугесдаги гьечӀесдаги гьоркьоб, كالفرق بين الأعمى, батӀалъиялда релълъун буго, بين الأعمى الذي يمشي بنفسه في الفلاة. Ис гьалу авлахъила къомуха. Пустыня. Да. Бецасда цо авлахъалдасан живго унев. التي فيها سبع وأسد وحيات وعقارب وغيرها من المضرات. Гьеб цо авлахъги гьенир ругелха гӀахьул хӀайваналги, гьеб мехалъ гъалбацӀалги, борхалги, гӀанкъабиги, гьеб мехалъ цогидалги, в общем, зарал гьабулел жал гурищ, зарал гьабулел рухӀ гурищ. Гьесдаги, وبين الذي يمشي خلف البصير. Гье, канлъи бихьулев. Гье, канлъи бихьулесда нахъвилълъунесдаги. الذي, гьев басирги, يعلم, жинда лъалев, مواضع الهلكة. ХӀинкъи бугел, зарал кколел, гьеб мехалъ гьалаглъулел бакӀал. ليحترز منها, ил бакӀаздасан цӀунизе. ويعلم, жиндаги лъалев, الطريق الذي ليس فيه شيء منها. Гьадал цере рехсарал зарал гьабулел жалаздасан, рухӀчӀаголъабаздасан цониги гьечӀеб, гьединаб безопасный нухги лъалев. والحال, жеги тӀадеги ишги бугеб хӀалалда, أنه, гьев чиха, гьеб нух малъулев гьев чиха, гьев басир, في يده, гъосда кодоб бугеб, سلاح جيد, лъикӀаб ярагъ. يمنع, жинца нахъе чӀвалеб, من ضررها. Гьел цере рехсарал гъол зарал гьабулел жалазул заралалдасан, لو لقيها فجأة, тохрукьего, вдруг гьел данчӀвананиха. Гъосани такида нух лъалеб буго, гъов вукӀунарев гурищха? Гьаб вдругила унаниха, гъосулъги ярагъги бутӀани. ومما لا يخفى على عاقل. ГӀакъилав чиясе балъгоябги гьечӀо, أن الأعمى الذي ليس له قائد. Жинда жив хадув цӀалев, жиндие къиядат, цевехъанлъи гьабулев чи гьечӀев, бецав чи, унев чи, قد يقع كثيرا, гьев гӀемер кколевлъи, في مواضع الهلكة, гьалаглъулел бакӀазде, ويهلك فيها, эб бакӀазда эбги гьалаглъулевлъи. Гъосе зарал ккола, гъо хола икканан. ولا يصل إلى المقصود, гъов жиндирго макъсуд-мурадалдеги щоларо. Гьеб мехалъ فيحبط سعيه وعمله. Гьесул гьабураб хьвада-чӀвадиги гӀамалги гӀадада хола гьеб, батӀуллъула гьеб. بخلاف من, гьев чиясул гӀаксалда, يمشي, жив вилълъунев вугев, خلف الدليل والقائد. Гьеб мехалда нух лъалев, нух малъулев, нух бихьизавулев цевехъанасда. Гьаб жо нилъер лъалеб жо бугурищ гьаб? وهكذا, гьадинго, يكون الفرق, батӀалъи букӀуна, بين من سلك بنفسه, живго, гьеб мехалъ нафси куцазе, нафси къачӀазе, Аллагьасеги гӀагарлъизе щвезе, гьеб нухде лъугьарасда, ومن سلك بأخذ التلقين من شيخه. Устарасдасан вирдги босун, гьеб мехалъ гьесул тарбиялда гъоркь гьеб нухде лъугьарасдаги. Гьаладинаб батӀалъи букӀуна. فإن الغالب, гӀемерисеб буго хӀакълъунго, على العامي. Гьеб мехалъ гӀамияв чиясеха, гьаб бакӀал гӀамий вукӀинаха, устар гурев чи гурищ? Живго жиндаго тӀоларев чи. ألا يخلص عمله. Жиндир гӀамал бацӀцӀалъунгутӀи من شوائب المحبطات. Гьеб гӀамал батӀул гьабулел, хвезабулел жалазул махӀкӀачалдасан, гьелъул жувагъуялдасан. فالعمل الذي ليس فيه إخلاص, гьанже ихлас гьечӀеб гӀамалги, لا يعد, рикӀкӀунаро, من الحسنات حتى يثاب على فاعله. Гьеб гьабурасе кири щвезе букӀине. بل يعاقب عليه. Гьелъул гӀаксалда гьесие жеги гӀакъубацин гьабула. ويقال له, гъосдаги абула, يوم القيامة: خذ أجرك ممن عملت له. Дуца лъие гьабулеб букӀун батаниги, лъида берцин вихьизе. Рия кин букӀун батаниги, гьесухъа босила кири. كما هو مذكور في الأحاديث. بخلاف السالك. Муридасул хилафалда. وقوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиги, لئن أشركت ليحبطن عملك абураб, شاهد عدل буго لذلك. فافهم. Буго гьаба ритӀухъаб нугӀ. Лъаца бицунелъе. Гьанже мехалъ доб лъикӀлъи гьабурасе мискъалу зарра батаниги Аллагьас жаза гьабула гурищ гьа? Доб лъикӀлъи бин ккола гьа лъикӀлъилъун. Доб бин ккола Аллагьасе гӀоло гьабураб. Доб шартӀ буго. وقد قال بعض العارفين. Аллагь лъалезул цояс абуна ما معناه. Гьаб хадур рехсараб калам жиндир магӀна бугеб жо. Щиб гъос абули? يصل السالك, мурид щола, بصحبة واحدة مع الشيخ. Устаргун цо данделъиялъ, цо дандчӀваялъ, إلى ما لا يصل برياضته وحده ألف سنة. 1000 соналъ жинцаго, гьеб мехалъ нафс куцан, батӀи-батӀиял гӀибадат-тӀагӀат гьабун, кӀал ккун, гьеб мехалъ сардал рочӀун, какал ран, гьединан щолареб бакӀалде щолаго цохӀо. Кин гьеб бичӀчӀилеб? وذلك, доб, لأن الشيخ, вукӀиналъе гӀоло, يتصرف فيه, гъосулъ гьабулеб, بتوجهه, гъосулъ хӀалтӀи гьабулев, بتوجهه, жиндир таважжугьалдалъ. Гьасаб жуялдалъун. فيزيل منه, гъосасан тӀаса ине гьабулев, الحجاب الذي, гьединаб гьеб пардав, هو سبب لإحباط عمله. Гъосул гӀамал гӀадада хвеялъе, батӀуллъиялъе сабаблъун букӀараб. Гьеб ккана гьадаб صحبة واحدة ккана гъос гьабураб цо таважжугь. ومن هنا, гьанисан буго, قال الإمام الرباني, гьалъие гӀоло буго, قال الإمام الربانيасги абураб, في بعض مكاتبه. Жиндирго гъол хъварал кагътазул цоялда, ويعمل توجههم الواحد. Гьал накъшубандиязул буго гьабурищ? Гьазул цо таважжугьалъ гьабула عمل 100 من الأربعين. 100 арбагӀиналъ. 40 къоялъ чӀолев вуго гьав, 100 гьабурищ, по 100 раз гьабунас халатал арбагӀин. Гьеб мехалъ гьеле гьелъ гьабулеб жо. كما هو مذكور, гьеб рехсон бугеб гӀадин, في الدرر المكنونة. Дов щибаб нух десухъ араб мехалъ таважжугь букӀунищ буго? Бугона. Каждый раз берахъан щуда чӀайила букӀунищ? Да. Это таважжугь. Да. Одновременно всё делать, даже. Да. Да. Значит, мы вот это, Вот это ихӀбатул гӀамал нахъ инабулеб жо, хӀижабги, всё это, он тогда тоже это всё делает, даже. Да. ИстигӀдад къабили гъолда банги буго. Имеется в виду нас. Ну да. Он своё дело он делает, а наше дело... Нилъер гъоб босе. КӀияб рахъалъ мугӀинккеларищ? Дос тӀолеб буго. Нилъеда босиги. Доб розетка хӀалтӀулеблъун букӀи. Да. Яги доб кран, да, бичала хос. Да, да. БухӀи бачӀуйла, гъосде кӀудиясенан гъолда хьазда хъун. Ну, гъоб захӀматаб жо бугилан бачӀищ, гъоб. Гъоб гьаб жо гурелъул. МухӀаммад, щивасул положениеги лъалеб босда? Лъаларищ, лъазе ккеларищ, лъай шартӀ гьечӀищ? ШартӀ буго, да. Диагнозги лъун буни ккола гьал, гъосул кинаб бугеб унти, кинаб лъазе ккеларищ? Удивительно, они это всё видят. Да. А доб ХӀасан устарас хъвалеб буго, рак, он связывает своё сердце с моим сердцем, гьаб дир рекӀелъ бугеб пикру, уже гъосул рекӀелде накълъун, он мысли бицӀалел руго гъос. КӀудияс доб, гьедин гьаб цо гьаб, Тамил Салиги хуласатул адабги. ТӀехьалъ бицунеб цо. Я не видел. Щабихъан дуда интернеталъ буго, кидал сахъ буго. Муфти кӀудиясищ абулеб? Гьав гъол тӀахьалги тӀамун гъос ХӀасан афандиясул бицуна, Савал адиясул бицуна гъосул. Ахирал гъосул. ГӀодизе гӀодин абуларищ гьав? ТӀарикъатил рецц гьечӀила гьав. Жинца гьанже гьав аварагас абуланила гьажинда. Дуца щибил гьабурал абун гьанже, хоть словом. Да, да, понял, понял. Гьале бала, гьеб бала абулев гъосха, гъоб, гьаб, изну кьураб мехалъ бачӀунила гъоб кинав жо абулев. Вахли. Да. Удивительный жо, ой, да. Вот уже это, вместе с этим он всё получает. Да, да, да. Ключи от всего. Да. Значит, до этого, даже если бы некоторые вещи для него закрыты были, то всё сейчас открывается для него. Да, да, да. Здесь, силсила хохунищ гьаве. Да, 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 да. И доступ бугьаве. Опасно уже. ХӀадис батун букӀан дида: «Возрадуются те глаза, которые видели мои глаза, и те, которые видели те глаза, которые видели мои глаза». Инан гъаб силсилат бицунеб буго. ХӀадисги гьаниб бачӀин базе бала, хӀадис батуларо. ХӀадис батуларо. Гъоб батула Абу Язид Бастамияс, гъосул батула. Гьеле сомнение зукӀан дун. Гьаниб бачӀин, гьаниб бачӀин гьаб, ХӀасан ахада буго гьаб, да. Да. Одер жеди жо, устар. И тахазалда жо. Устар вихьара вихьиги гьа. Ва фи латӀаифил минаналда буголи ШагӀраниясул, гьале, «Ан-назару ила важгьил валийи сагӀатан вахӀидатан гӀала жигьати тагӀзими лагьу». Валиясул гьурмаде балагьи цо лахӀзаталъниги, имахал гъосде гъов кӀодо гьавунха, имахал гъов вокьун адабгун гурищ? Ну, гъосул гъоб Аллагьасехун буги, Аллагьасде гӀодоб букӀинаха, букӀинарищха, гурищха, просто так гурелъул кӀодо гьавулев вугев. Ну да, да. То, что в нём гӀилму есть. Да, ну, Аллагьасул вали вукӀиналъха, да. Ухо, чисто такой. Да. Ва гьеле гьелъие гьеб рахъалдасан гьединан ракӀи чӀунха, гьеб игӀтикъадалда. Гьесде балагьи хайрун лил муриди, муридасда лъикӀаб бугила, мин гӀибадатигьи вахӀдагьу 50 санатан. Жуго, гьеб мехалъ, устарасухъеги инчӀого, 50 соналъ гӀибадат гьабулев вукӀиналъ. ТӀокӀаб жо чӀунаниги ха цохӀо. Гьеб чи, гьеб гӀаги бугила, гурищ? Балазе щвана, гьаб щвес. Да, да, да. Ва фи савиялда буго, хӀалу ражулин фи алфи ражулин анфагӀу мин вагӀзи алфи ражулин фи ражулин вахӀид. Цо чиясул хӀал. ХӀал бугев чи вуго, гурищ, лъикӀаб хӀал бугев чи вуго, кьезе кӀолев чи вуго, тасарруф гьабизе кӀолев чи вуго, таважжугь гьабизе кӀолев чи вуго. Гьас гьабулеб жо ха, цо действие, да, воздействие гьасул. 1000 чиясулъ гьеб жо дила мунфагӀат гьабугила, 1000 чияс, гьеб мехалда цо чиясе гьабулев кӀалзулаб вагӀзалдаса. Интагьа. Ва фи Гъараибул Къуръан абулеб тафсиралда буго, фи таъвили къавлигьи тагӀала, агӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ав садикъикум абураб. Гьеб аят, гьеб калам баян гьабулаго гъоба буго. Фигьи, гьеб аяталда жаниб гьелдаса бичӀчӀулеб жо бугилаха, أن درج الجنة ينالها المرء. Алжаналъул даражаби, алжаназул даражаби. Гьел жал чиясе щай ببركة جليسه الصالح. Имал лъикӀав аскӀов чӀолев чи, жинда лъикӀаб хӀал бахунев чи гурищ гьав? وقد ينعكس نور ولاية الشيخ. Цин-цин шейхасул валилъиялъул нур отражаться гьабулила ва бахунила على مرآة قلب المريد الصادق. Гьа, ритӀухъав, хӀакъикъияв муридасул рекӀел матӀуялда, гьелда кунчӀулила. فينال به. Гьеб мехалъ гьелдалъун гъов мурид щолила مرتبة, даражаялде, لم يكن يصل إليها, жинде жив вахунев вукӀинчӀев, بمجرد أعماله. ГьецӀго жинца гӀибадат-тӀагӀат гӀамал гьабун букӀарабани. Гьанже доб цо кӀудиясул, гьацо, гьал гурелги гьацо, гьечӀищ гьасул кьабарал. Муфти кӀудиясул? О, муфти кӀудиясул гьасул. До этой книги. Гуро, гуро, дос жинца хъвараб тӀехь гуро дица абулеб. А, бичӀчӀана. Цогидал устазалаца хъварал цо. А, щвана, щвана, да, дехье щвана. Да, чангу тӀехь бугьана. 12 11 тӀехь бугьана. Бугьана. Дуба цо тӀехьал бугьана. Гьанже дуба. Гъол Камашханави, гъол гӀемер гьодина тухтур. Да, да, да. Гьеб гьаду, да, дулъул PDF-ги бугьа цо. Ар-Расаилу Накъшбандия жанамуц, да, кӀудияв гьадаб цо. Шахъ кӀудияв. Дузани битӀехь бугьа. Ва бугьа гьанже гьаб, гьанже гьаб щолеб жо чӀищ гьаб. Гьанже гьаб муридасулъа, гьаб загьирлъананиги гьа, гьаб жола гъосулъ бугеб жо букӀунарила гьаб начале. Ва лъикӀаб гӀамалал гьа, ахлакъал руго гъосулъ гурищ гьа? Муридасул загьирлъулел руго. Муридасул загьирлъулел гурищ? Ещё в нём нет этого. Ну, ну, на, гъор ругила гьа, гӀала тӀарикъил инъикас ругел жал ругила. А, вагь. Да. ХӀакъикъат жеги щулалъичӀел, щибичӀел. Гьанже махалал бачӀуна гӀала сабилил истикърар. Со временем. А. Мисалалъе, дун дуда цадахъ вегӀичӀищха? Да. Иногда бывает, дуде балагьун, дуда рокъон дунги хьвадулев. Да. Осул гьасе жанр, чисто отражение. Да, ну да, гьанже усарасулъ, унха, усарасулъ гьанже, гьанже усарасулъ фаналъила те гьа, мисал, да, да, да. Динаб рахъалдаса, гьа? БичӀчӀана, бичӀчӀана. Да, гьанже гьалаб жо гьа. Ага, ага. А потом على سبيل الاستقرار. Да, гьанже уже далайккун гьанже щибаб этап. Нормал, гьа? Уже гӀадатал рекъана гъосул гъубажани истикърар ккана, гури? Да, уже гъосулъ, жинда жани буго уже. ТӀабигӀат жинда жани чӀана уже. Жинца отражать гьабун усарасулъ бугебха, асулъ гьечӀоха, просто досулъ бугеб жо отражать гьабун бачӀунев асасан загьирлъулев. БичӀчӀана, бичӀчӀана. А, гьанже уже, да, гьадинаб къагӀида букӀунеб гьалъул амха. Гьанже инъикас букӀинги кӀудияб жо чӀищ гьа? Да, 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 да. Да, гьаб гӀаги. وأيضا, гьединго, إن السالك بنفسه. Гьанже живго лъугьарав чи, живго мурид, قد يتخذ ورده. Цин-цин гъос жинцаго гьабулев вирд ккезе рес буго, وسيلة إلى المقصود. ИнчӀого тӀамачӀги босун жинцаго цӀалун. Да. Гьанив гъосул ният букӀин бугоха, Аллагь лъай махалла. Аллагьасе лагълъи гьаби гурищ гьа? Устарас нахъ вилълъун, Аллагьасе лагълъи гьаби гьечӀо гьасул. Цо жинца определённый мурад буго гьасул. ولا يفعله, гъос гъобги гьабичӀого букӀине рес буго, ну, гьабуларо гъос гъоб, غالبا гӀемерисеб мехалъ, عبودية محضة. Гьанже гьабги гьаб батӀаго байбихьулего муридасул осугина букӀиналъарал, ну, дадакун бачӀинарищ гьа, гурищ? وهذا гьаб ккола مما يمنع من الفتح. Гьаниб Аллагьасе щвеха фатхӀу рагьи, гьелдаса нахъе чӀвалеб жо. Ав яги يبقي, ав хутӀизе гьавулеб жо, في طريقه, гьаб жиндирго нухда, زمنا طويلا, халатаб заманаялъ. Гьасул عدم العبودية المحضة. Да. Из-за этого. Да. Ну, уха гъоб ихлас, гъоб рацӀцӀалъиха, гъоб лъугьун гьечӀо гурищ, гъоб кин захӀмалъулеб буго. Гъолъ гьабулев ибкъа. Да. И цо суал буго, МухӀаммад, гьанже гъоб, бабушка говорила она. Гьал жинца чӀумади тӀами гъолъ гӀумрулъ вирд гьабулеб бугоан гъолъ. ХӀамзат устарасухъе. ЧӀумал ритӀун рукӀанилаха, чӀумал гъодин щванилаха. Амма устар вихьичӀила гьав Ливаналъ. Гьаб коммунистал заманалъ гьедин букӀун буго. Гъоб таважжугь жо гъолъие гьечӀоха бугищха? Или гъодин хӀасил кьолеб букӀун буго гьал. Ну да. Гъоб чӀужу аскӀодияс бицунеб чӀиша. АскӀодиясул жиндирго гъоб кида бугьани гьаб жо гьале цо. Дис, гъоб цебе заманалъ цо кассетабал букӀана гьале гъоб цо. Гъоб мехалъ вукӀарав цо гьаб «ХӀакъикъат» газеталъул цо мухбир вукӀана гъоб. Гъовги вачӀун гьанчӀ, чӀужу аскӀодиясе суал кьолев гъосул рокъов цо. Цо гӀемераб гьале, цебе бихьун гьасие жо. Вообще интересный жо вукӀана гьале. ЧӀужу аскӀодияс гъоб жиндирго гӀолохъанлъиги, гьанцо гьабурабщинаб жоги, гӀиядаги гьанжи. Да, да, да. Гъоб тӀоцебе гъоб вирд щвейги, гъоб цо, гьал интернеталда бихьичӀо гьадинаб. Дол букӀана, доб гӀияда бугеб, доб кинабго история бугӀана. Гьанже ма гъос абулев ха, гъол чӀумал ритӀуларин жинцаги ха. Гьанже ма гъол кӀиго чи абулев гъос, гьанже гъоз абунила ха, дуй вирд бачӀун бугилан ха. Гьанже гъоз гъоб хъванкьиялъул буго. Гьанже гъоб гьагъа мехалъ абулев гъос ха. Гьанже гьагъаб жуги гьабуни ха вугев чила ха жу, гьадин вичила ха. Дуда хъалемухӀул чила ха жу. Гьанже гьагъаб устарги жеги вихьичӀо ха, таважжугь гьабичӀо, просто чӀумал рачӀун руго дуй вирд кьун легиян. Гьанже гъос гъоб хъалемухӀи кьол малъила гьале, жоро ун черх гӀетӀбан кӀолечӀила бухӀиз. Да, да, да. Да. ГӀаламату жо. Да, гъолъулги. Такъва буго. Да, да. Бабушкас я гьабуна, ана гъолъ гьабулеб бугӀана, гӀумру гьабулеб бугӀана, вирда жо тӀачӀей бугӀана лъу. Амма гъолъ абулан, жинда устар вихьичӀила абулан, гьанже. Ну, гъолъ хӀасил кьолеб букӀун буго. Да, да. Асар абулеб букӀун буго. Дир бабушкаги гьединго тӀарикъаталда йикӀана, ну, гъой цинги, гъой гъов балакунсев устарас, гъов МухӀаммад устарилан гъосухъа. Гъов ванчи гьечӀев чи инжуйна. وقد قال, ШагӀраниясги абуна: وقد كنت, дун вукӀана, قبل اجتماعي بأهل الطريق. Гьал устарзабигун дандчӀвалалде цеве, данделъилалде цеве, أتخذ أعمالي, дица гьабулеб гӀамал-тӀагӀат кколевлъун, وسائل, алатлъунха, тӀагӀеллъун, нухлъун, إلى تحصيل أغراض, цо хасал мурадал щвезе. Гьелъие букӀана дица гьабулеб. Значит, здесь тоже убудията не было, мягко. Да, да. فإن حصلت تلك الأغراض, дол гъарадалха, дол мурадал дие хӀасуллъанани, щванани, ثبت على ذلك. Дун гъоб гӀамалалда, имахалла дальшеги гъоб гьабулев вукӀунаан. ДачӀулаан дун. وإلا, гъоб гъарад, дир мурад тӀубачӀунани, تحولت منه. Имма гъудасан цогидал переходить гьавулаан. Гочунаан, гъоб толаан, уссунаан гъудасан. فلما اجتمعت, дун данделъаравго, بأهل الطريق, устарзабигун, устаргун, قالوا لي, гъоз дида абуна. Гъоз дида бичӀчӀизабуна: اجعل أعمالك كلها. Дуца кинабго гӀибадат-тӀагӀат гьабейила, مقاصد لتحضر فيها مع الله تعالى. Мун Аллагьгун цадахъ хӀудуралда вукӀине макъсудлъун. Гьеле гьеб мурадалда, гьеб къасдалда гьабейила дуца гӀибадат-тӀагӀат, гьелеб нияталда. ولا تتخذها, дуца дурго гӀибадат-тӀагӀат, гӀамал ккогейила, тогейила, гьабугейила, وسائل, цогидал мурадазе тӀагӀеллъун, алатлъун, нухлъун. فتموت, мун хвезе вугила, ولا تصل إلى مقصودك. Мун дур аслияб мурад. Аллагь лъай гурищ, Аллагьасе гӀагарлъи. Аллагьгун вукӀин, гьелдеги щвечӀого, щведачӀилан. فقربوا علي الطريق. Амма гъоз дида бичӀчӀизабунаха. Гьанже гьаб нух гурищ, гьаб кин бугин кколеяни. Дир зигьнуялде, дир пикруялде къарибиялъун гьабуна гъосал. فلو لم يكن في الاجتماع بهم, гьел устарзабигун дандчӀваялда жаниб, данделъиялда жаниб букӀинчӀебанани, إلا هذه الخصلة, гьале гьаб пиша, гьаб цохӀо гьаб жо гурого, لكان فيها كفاية, гьебги гӀураб жо букӀана. انتهى من لطائف المنن. وقال, ШагӀранияс абуна, أيضا فيه, гьебго Латаифул Минаналда: ومراد جميع أشياخ الطريق. Киналго устарзабазул мурад. بتسليكهم الناس. Гьел гӀадамалха, гӀадамал муридзаби тӀарикъаталде лъугьине гьариялдалъун. Гьезул мурад, أن يوصلوا المريد إلى مقام العمل بالإخلاص. Ихласалда гӀамал гьабулеб макъамалде мурид вахине гьави, щвезави, гьеле гьезул мурад. الذي كان عليه السلف الصالح. Гьеб мехалда гьеб ихласалда гьабулеб гӀамалха гьелда салафу салихӀалги жинда рукӀараб. Гьеб жо буго гьай. أو بعضه, яги гьелъул багӀазалдениги. Да, гьеб ихласалда гьабулеб гӀамал гурищ, гьеб макъам гурищха, яги камилаб макъам щвелаха, яги цо бутӀагӀаги щвела гурищха. بالإخلاص. Гьаниб بعضه яги, ну, макъамал бусен тӀаха. Да, إلى بعض المقام. Да. Гьеб мехалда لا غيره. ГӀицӀго гьеб буго гьазул тӀокӀаб азие, гьеб мехалда муридзабаздасан къваригӀараб жо гьечӀо. فإن اشتغل أحدهم بعد ذلك بالعلم. Гьанже гьеб макъамалде вахун хадуб. Цонигияв машгъуллъанани гӀилмуялда, гӀилму цӀали, малъи, гьелда тӀад хӀалтӀанани тадрис, гьеб мехалда таълиф, أو صلى، أو صام، أو حج، أو تورع، أو زهد. Гьеб мехалда гьелдаса хадуб бокьараб мехалъ гъос, كان гъов вукӀуна محفوظا, цӀунаравлъун من الرعونات. Гьеб мехалда الرعونة عند الصوفية الوقوف مع حظوظ النفس ومقتضى طباعها. المعجم الوسيط. Ма гьеб нафсалъул мекълъаби ругел гурищ? Рукечал жал. Гьездаса цӀунаравлъун вукӀуна. التي تجرح مقام الإخلاص. Жидецаги доб макъамул ихласалда, гьеб мехалда ругъун лъолел. أو تحبط العمل, яги гӀамал батӀул фасад гьабурулеб. Балтан сухъама.